Ay bisita mi. Puno kaibigan mi. Bueno, kami nasudyuan ako. Salamat tayo mali kayo. Ako, Congressman. Si Apo Bani, ay naitawagos ng mission sa Konstituan Aksapa, yama-yaman, tayo ulay no tiksot anggay, pinatim sa mi imbitasyon. Palakpakan nyo, ano iman? Tayo kanak kuman, ikot pontok, ayun, masangat iteng up. So nga kanana iman, ala ulay, itiks mo, kananaw iman. So salamat, Apo Bani. Nanday na barangay officials sa Imaliwani, yama-yaman, tayo wala kayo ay maging ilak na kami sinanday ay batawat ako na. Yan ang nayay President ako. Salamat abas tayo mali kayo. Kanak no mait ka, umuya kapayawan siya kakuma. Tanamo na pa iman si Vice President tayo kay nag-isip, tayo medyo abas wala na unavoidable accident ay nangyari siya. So ka, iloalot ako ng tasan pagsayatan na. Kanta niyo umando-ando. Uyak atlog yan. Ayuhay! Agyo-agyo na aksapat ako amin, kakaiyan. Ay nadagop sinagmatawa ay kalalaydan. Hello? Are you still listening? Okay. Ituloy ko karon. Patay agyudan nunan tumamawan. Si Apo Agaw at dayaan. Ay siya? Taiwada si Apo Kabunyan. Ay umusustong kanday tako ay nilitagwan. Adalan nyo sa ananak. Nayumpay sa kanindahin nga danan. Ay magyama mo sa anak binugawan. Taumalig ay kumali sinang kabatawaan para sa pagsayatan ni sasayangdan. Ay maawatan nyo. May tapyan pa'y nadan diyan ako mang silibraran. 52 ay tawa na yung tako ng mga itang tanawan. Babangan niya di kabaukuan. Tutuwasa. So ano ka? Nga maliyak siya tlog yan si ina na iyanakan. Ay may pulik to ni Visitor niya. Ingga na sinat-una ng ipalpasan. Adal na ay una in bulbulak-bulan. Yaunan ng anapan. Kanlungayban ay kapintasan. Palakpakan nyo niya. Kayo. Siya, si siya naila sinanina ng Serbian. Sinanilit ako ay kamanton niya saan. Sinanina may tawen ay nantimpukduan. Ay nagbalin ay tupad tako ay kongreso ay tako kankanan. At sa idumat datgan di bendisyon, sinanilit ako ay kalalaydan. Na ay sa ehemplo, ay imalit uwa sin kapaukuan. Tayakan, basaan ng kankanan na. Republic Act number 11258. Take note of that, mga anak. Sandali lang po. Nanay ay Republic Act and Act separating the Guinzaran National High School, Mayag Extension, and Barangay Mayag, Municipality of Bauko, Province of Mountain Province. From the Guinzaran National High School, converting it into an independent national high school to be known as Mayag National High School and appropriating funds therefore. This Republic Act number 11528 was enacted last year or 2021 March 12. So sino yung makailana niya? Pangatakdagkakat ay congressman. Biit lang. Nakapay sa una to sa. Yan. Inapik pa yan ay kanan. Takot dana pa'y ilang. Sangkulang tako sa naniskilaan. Takot pa'y napunduan. Ta'y pagsayatan pa'y didan. Di sasayangdan ay kay tapyan di kakailyan. Daya tayo mando-ando sa nuyak kan-kanan. Tayo kan et san katitarakiyan. Representative tako at kongreso ay enta ko na ilundunan. Maintakan no this Honorable Maximo Jr. Yawan Dalog ay iyak ipara. Sir, thank you very much. Itukduyo tayo kanilang nanwada lisensya na ay umalit sa mo sa taong kainakder. Salamat unay, tito, tita. Tapis tayo, kay kanang tapis tayo ng isnan na principal tako, ako Ma'am Nemia Enrique. Isnan na PTA ay wala sila si Uncle Apolonio Gawaban. Isnan na pangidadaulo, isnan na tulo ay barangay si Sina Gunsadan, Gunsadan Sur, si Kapitan Octavio Pasnadan. Si Central ay si Kapitan Diego Bastian, yung kamanmait ay madamakanunan pangkukunan baba. Ya isnan Norte ay kananan si OIC Martin L.O. Tayo nun anan sama si Apo Kapitan naka-leave. Kaya amin ay barangay officials, na kayo ay parents, faculty, staff, and other school administration, students. Ya kami amin tako, gawi-gawis ay bungbungot ako amin. Salamat unay isnan na imbitasyon nyo. My warmest congratulations to the school administration, teachers, students, stakeholders, parents, alumni, and the community of Gunsadan National High School as you celebrate this year's 52nd founding anniversary today. Foremost, let us thank God Almighty for blessing us with 52 years of existence. Despite the COVID-19 pandemic, He has truly blessed and guided us in continuing to educate our children by means of learning modules and online classes. Let us therefore remain to be faithful to our Creator and entrust upon Him our protection, especially our children who are now starting their limited face-to-face classes. Your celebration coincides with our nation's period of invigoration. As we embrace wide-ranging reforms in our society, particularly in sectors that advance the public welfare, including education, we are currently executing the K-12 Basic Education Program, which is among the major steps towards creating a better skilled, globally competitive citizenry. As you celebrate 52 years of historic existence, may the school continue to enhance the quality of education of our children here in Bauko and in Mountain Province by offering greater opportunities for our teachers to thrive in their chosen profession, integrating the latest approaches and technologies in teaching methods, and promoting excellence, uprightness, and social responsibility among students. As we continue our battle against the pandemic, it is important that we provide our youth with the needed education, relevant experiences, and good moral examples that will enable them to propel our province forward with both honesty and competence. Together, let us lead our children towards establishing an even more equitably advanced province. Ikaw ni, di malyak sina, nasapa, kanak no nasapa, nasapsapaw pa'y si Padi, ay mali, at Idi kwa malagip ko nga dan istoryan na bin amata ko aday. Amoyo, si amata ko, idi man eskwela da, maid lang public high schools and maubuanay. Ura is nan neighboring province, ay neighboring municipalities. Nantaan di eskwelaan, either in Sagada, in Santa Maria, no baken in Kayan, in Holy Rosary High School, siya di nantaan di high school. An anusan na ay mandadan ay may Holy Rosary, Kayan ay man eskwela. Anana, nuwada kano sapatos ay inted da, kagimpasublat da kanda ida. Gagan anda di ay mandadan. Taani kano mangpos. Tao ni tawada da di eskwelaan, sada pa'y men sapatos. Ngam ayon pa'y dis anos di parintis ko. So nga, edwani, mayat tay nilan di gobyerno, inpweda isnan batawat ako mismo, nandaan di eskwelaan. Iso nga no, adya katamo, kanda tako ay inunga edwani no, adi kayo pa lang may eskwela, tuwanet sa, tay insag-sagin na yan ay eskwelaan. No, adi yung pa lang palpasin, adya katamo. Ay siya ng kanan Nancy, bali, adya kamo. Ngama, idi kwa, wada nga inan na mayat kumano, gaya na isinanan na gansadan na Mayag Extension niya, GNHS Mayag Extension, tayo wada da kumadwani. Ngam laiden damat kay maki-divorce kanda kayo, ta mainagana na bus kano nan Mayag National High School. Idi kwa, apay nga magaknan nasapa, ikaw ni, wada kami din istorya, ay bagbagaan nan ay amana, nan anak na, tay maladala daw ay bumangon. Maladala daw ay bumangon, umimang eskwela, maladala daw. Ito di. Ket kan kanan iman nan si amana, among masapol, masapa ka, tay nan oportunidad. Baka wadas di, gapuis nan ladaw mo, maidet. Ay adim kan amo ay nan kananda, ay wada man ng kanandas nan English ay the early bird gets the worm. Kananas di. At siyempre, nalaing na estudyante ay nay. Tayo niya ngay, taga Mayag National High School. Kanana iman, at kas ano pa'y din worm. Idin nasapa siya, inalan din, early bird, kanana. Hindi madimat lang, nang kanamay masapa-sapa, tayo nanday, worm ay nay, ay nasapa, at inalan din, early bird, siya din kananas di, iman. Ito nga, kanan iman amana, amom anak, din worm aday, igay kasapa di, pasaa pa'y laeng, kananas di. Pasaa pa'y laeng, kanong gayap din, worm aday. So nga, siya din, nan, dapat masapat ako kano, tayo nandi, bakit lang isnan, gapulang ti, si masapa na, isnan di ngay ma-miss ako nan opportunity. Tayo no ma-miss mo nan opportunity, no apdas din maos maidet. Tayo nan oportunidad yo ay may eskwela is libre. Edwani is not the Gansadan National High School, tayo libre man amin. Kat siya di, adi ko mag-miss that today. Tayo nang kananda is nan si kano opportunity. Kaya ngay an asa ando-ando ng buhok na is nan nay sango. Nan opportunity nan buhok na ando-ando is nan sango. Nan pailikod na kalbo. Apay, tano lumaos kano di, apay nga sinsango, dapat pumutem tatnuwarin ka may mangbuyod. Is nan oportunidad ay day. Ngam no abdas din maos, nang kalbo na lang nan mailamad, maidet ma, buyod mo. So nga siya din ang usahay kananda ay, you grab the opportunity. Kananas di. Isnan team tako ay na celebrating gains amidst the pandemic. Kapuna isnan kooperasyon di amin ay stakeholders di Gansadan National High School. Nagunod tako Nan ararapap tako ay magpa isnan na educating our children gapo isnan kooperasyon pornos di amin na stakeholders, that is from the school administration, the faculty and staff, nan parentes, da kayo ay estudyante, nan PTA, nan SGC, at am-iam-in, at siya di. So nga, idiyan announce nan si Apo Principal nan may awards ay naalala yo that today nan games na ko. That today ng games na ko ay dapat selebraren ta ko edwani ay 52nd anniversary yo. So nga dapat anita ko kumakakaanan nan ornos ay day. Anita ko kamo kakakaanan nan ikan ay man-cooperate. Tay wada ngay nan istoryan idi chimpon Apo Hesus Kristo. Di bali, forgive me, Father, at eh, nanay ay istorya ket ana. May is nan Biblia. Idi chimpon na Apo Hesus Kristo. Kanana is nanay adalan na, nanay 12 disciples. Enta ko kad, ed tuktok di bantay, ta enta ko men lualo. Kananas di. Ngam no umay ta ko men lualos di, dawatek man ken na kayo ay menala kayo si kagtuna ay dadakdake ay batu kanana. At siyempre wadanan adi makikooperate, adi makiyornos, sino nga ini? Si Judas, adi nga? Si Judas, kanana, apa dakpay menala si dakdake ay batu, dampet no sumangat kami, magpamagpay tayo mangisangat, iso nga inmala si babaag ang bisil, ay bisil ba't lang kanan yung gansana? Ang bisil, arat si mangat, ninangpas tayo ng walo, kananiman na po Diyos, si Hesus Kristo kanana, ala, nanggagan nyo bato, pabalinag si tinapay, ta siya di kainyo, kanana. Di ba'y nalugi si Judas, tay, kikik na, sing kagamot lang, inik ka tay mangan. Kabigatan na kasi, parihas na instruksyon na Apo Jesus ay kanana sumangat ako hinantaan di pantay ta ko kasi munlualo. Ngam na alam nyo kuma ng bisil kanana. Ngam wada lang tanan adi makiurnos si Apo Judas kanana iman. Ayo nalugi ak kuwawan na niya masapul take ay bato ng alak no. Sakin abas din an adu ding kayo na adik idaw-dawtan ng kakadwa kay apostoles na naida. Di pa'y inmalas dakdake ay bato insa asangat na iman sin bantay. Idi nalpas tayo ng lualo kanan Apo Jesus. Alam nyo pa ng bato ay sasa at ituktok yung isnan ulo yo. Di pa'y si Judas ay dakdake ng bato na maululawat adi. Isnan na ikatloy agaw kanan Apo Diyos. Siya na nanlas ay sumangatan tako isnan bantay ay umay men lualo. Nan kanak umala kayos dua ay bato ay katamtaman lang, kigto na lang ng kadakena, kigto na lang ng kadakena. Dua ay bato. Ngam wadalat tamang pa na adi magkiurnos. At sino ay di? Si Judas. Ana na iman ay sus. Kianaet masapul usaren nan utak hina. Nan alas babae kay bato, had nan alas dakdake ay bato. Ana na iman talo kanan Apo Jesus ay sapun na tinapay nan nay dakdake nan ipabala. Ngam no may kanana ipukpuk mis na ulong nan nay babae nan ipabalak. Di pa insang adas nan day bantay, idinalpas pa nan lualo kanan Apo Jesus. Allah nan bato ay sasa membalin si butbut lugyo. So Halimbawa si Apo Judas, kananis di. Masyadi na, ilan nyo? Masapol ng operasyon, ng ornos, tatno, amin ay arapap tapo at magunod. So, what is the challenge of Guinsadan National High School in its 52 years of existence and beyond? For the coming years, I believe the Guinsadan National High School will continue to focus its attention in quality instruction and quality graduates. It will continue to spread its wings in connecting and collaborating with bigger schools in the country because now, as a center of excellence, it has to broaden its horizon and have its presence felt by other schools smaller than itself as a gesture of social responsibility. This school needs to strike a balance between macro and micro, and between producing quality students that will create an impact to society. To all of us here today, we are privileged to have the opportunity to come and join you in your celebration. To the entire DepEd family, the school principal, the teachers, students, and their parents, barangay officials, thank you for your fantastic efforts in nurturing Guinsadan National High School and its students, in whom we trust the future of our province and our country. As Malcolm Little once said, "Education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it." Again, congratulations, and by the grace of the Almighty God, Gawis ay 52nd Foundation Day, Gawis ay Guinsadan National High School, Gawis ay Guinsadan, Gawis ay Bauko, Gawis ay Mountain Province.